ukwanira kitudu cha Getembe Television College yamasema ubago toletera obokoreri bwabo bono mambia ayurasi radio karibu sana na set television tusangamo emambia bono ansomorobuli gabwetu ani Getembe yamasama chingurwa Geoffrey Onsarigo okoletera omwalimu Monebu Skuriga na Obaigwa amo no morokiwa oyo jiransi studio eligere batoleta obokoreri bw'eskuru ya kitudu cha Technical and Vocational College. Karibu sana bwana principal. Good morning. Good morning. How are you doing? Urale sana ne microphone ya jukani tili ngire ulisoke guma bantu bakuigubu ya I'm good. Anga kimo tukamange principal. Mbuya tore mono tokonyire ngono koboka tore. Na bondo chenga mbuya tore naende bono toro jintu aseseni wa tokarwarira gibono twachire gaiga kitutu chache. Ngikwa mwangu igomete naga ninkoboli nganga yigawo gutuka lero gekara nkwale ngegaiga bono kwa bero mwangu. Karibu sana tote Marieta asinchira bena iningo. Bia mono moralia Marieta ane Onkorogo engineer John Ondie Kimareli. Igonde omo engineer ase ense motokoroka automotive engineering. Bono igamna to kwana igonde a principal ya a college ekorokwa kitutu chache kia mwasi TVC. Yes. Kitutu chache kia mwasi TVC iye kutoka aiga town Mbarabara. Angine town aiga kwa ikire daraja mbili iga. Usuke bosi ya liga seba korokana kona mbaya igo kwa ikire kitutu chache kenga ntuna abantu be town ya. Igorende chinga kiechi na bona bonga tigangicha ntebya abantu ba mintonga ikeumbunkeraalia bagwenete gotema boba. Karibu sana bwana engineer John Mareli omo principal school ya kitudu cha Technical and Vocational College ya TVC ya masemo andake amonene numorokiwa ubweskuru asamalieta. Karibu sana baba, unaitwa nani asamalieta totebi? Asamalieta ngoro kubailino soro. Kwa ngene microphone ngane ti microphone iga mwenye tumie Asamalieta ngoro kubailino soro. Ndo mwanafunzi wa kitudu cha Training and Vocational College. No ngosoma seboniga. Okay, inki okosoma kitudu chache. Ngosomera mass media. All right, karibu. Basi bano mwanchumo tegerali aiga ase studio kwa igule emaseyemo mwalimu numorokiwa abaikira ase studio ogosangana into asobokoreri bw'eskuru iga ya kitutu cha Technical and Vocational College emambia bono ikaransu ikiriere bw'esembi bw'emanya mange kema anamona asobokoreri bw'eskuru iga yemo anseyemo andake guchaka omwalimu engani tukura manya kitutu cha Technical and Vocational College inkiek maitebondi gumutaru gule kitutu cha chotebiri kitutu cha sine bunge ene bunge kura wanomo ske Anthony Kibagend bono ngakina ande igoni bunge yaje studio kitutu cha Technical and Vocational College egengie bia mono moralia kitutu chache Technical and Vocational College neskuru ekworokia abanafunzi gosabanto obobundi. Kitutu chache nigo ya igolete mirango yaye omwaka wa 2023. Koruelio ya kinire bono ntobwate abanafunzi muna bono igantu anyoreta abanafunzi abange sana ange bale up to about 800. Ine record tu aburekirie etana kobororo igo kitutu chache nigere erosire na yento tokoroka national government. Yene skuru ye national government yani etene neire ne national government. Asiye umosiko gamba RCS na ntobwate PS yekorokwa Dr. Muoria abuno batenenerete institution ya kitutu chache igo kitutu chache alia ntobwate vocational lakini bono ntutole TVC Technical Vocational College. Yes. Alright, asante sana bwana principal yamaseyemo mwanchumo tegerali kwa igule eskuru ere ase studio wana kitudu cha Technical and Vocational College yamasema no bagusagara itugiga taratibu somorobuliga buko manya chisemi no bokoreli bwabo yamasemo andake bono yagatukondera kitudu chache omuyibuli nali gali ya sentunde ntangani omanyetenga omoske engineer John Mareli takabaire kitudu chache era ne principal kitudu chache oigule nga amangana na maya nagani tuko cha kitudu chache ligere anyore obokoreli bwino lakini
akumetinga kitu kyachika yigo toka twainge direction na ndo tebinga injerenero muibuli araba ikero so mwanafunzi asinchira bene kimwe guita sena bayesimi ya maseyemo mbiyamo no moralia kitutu chache muna tuateba ni yego toka se constituency ya kitutu chache south naenda nene mono gere ga ime town ya iga yere mbarabali ye town ekero gwa ikire town ya ito ya Busongo igo oko nabora tumie pigipigi nabora tumie gari oko tumie pigipigi ayo oko batebinga ngire kiamwasi kera kwa batebiri ngire kiamwasi bago sabachi siringe 50 bago ikiamwasi gitunu goroga iga dara chambara bale gari iga echiro waikire naende kitutu chache Technical and Vocational College abaiboli nabona ari ko bolia morete abana naende kora anyore nga nubwate liswali utagete ko bolia tokwerere buya abonkorwe namba yane yesimi ndo yetware elinde onyare gokora oboererania monanche muno mwarimu monene gwe skuru enamba yane yesimi gere 07 23 63 8461. All right. Igo asomo ibuli ogantikonyora eskuru ya kitu cha chess Vocational and Technical and Vocational College nyoranga nabuko batalire ya maseyemo jinsamo echiria nyare ko bagakweranga ko wikire Busongo igende ya maseyemo mpaka ase umaite direction ingi go chikitu chache abantu bange bamayete igurugali kiamwasi kerugo kiamwasi igane bara ekorwa bara ekorwa so muchibo Busongo kwenda gali daraja 2 secondary ugenda busyo osa iguru kiamwasi gogo so kiamwasi wa ikrekitu chache tekereko osonye tuko ikororo gwabulirwe nchiro ikororo akina bayesimi yaligere ya masa muika seskuro nabuko bakira 0723 638461 igone noti isano nebere ibere isato isano nemo isato isano na isato inye isano nemo emo ayurase radio ngantuli kena beiga ya koranero ekebungu yo kwira se college iga andako mwibuli gali mugondobo no mambia mwibuli gwategerera sembero muyago ubwato moroki wo ngantiko ira se school to baise kwinana 0723 638461 noti isano nebere ibere isato isano nemo isato isano na isato inye isano nemo emo ayurasi radio urase television na binkuli kwire gagu eligere yamasemo naboko nyora naye unyara kubuku baikira bono principal karibu gato kwa nere skuru iga anda keli tangani eskuru ye nkeke mubwate ekimoko ni mokuru angendo kie umwaro kiwo gocho mwibuli okandiko tumwana nkimubwatoro biamono moralia kitutu chache kero gochororo ntubwate obworokigwa bw'ekinge nchoawao nabona ariko ganimbwere eyamaseyemo number 1 ntubwate kintu tokorokanga mechanical and automotive engineering mechanical and automotive engineering eyegebwate amangana tokorokaya welding no kubwata ni ebinto ntubwate automotive abantu bali bakoripa chigari ine mechanical and automotive engineering na ndo bwate ntokoroka production aiga kitutu chache abanafunzi baito bagokora automotive yani bakoripa chigari intwe obogo okworoki okwaito gotokoborokia se class amatukabere usatato amatukande go bale town iga asobokoreri igo sukuru teye bwate obo okworokia abana mune sukuru ya kitutu chache TVC asengenjo tutore angene town tore angene chi industry abana baito go babwate exposure ngiya yani abana baito go babwato kwerokeri wuku ya bakogenda bakora practical asijiga jiri chi abanzo jiri moyo egento kende ndobwate gento korokanga ICT na mass communication ICT na mangana ye computer okworokera liboro ye computer and ndobwate mass communication. By the way, mass communication yeye college yende teyo eyebwate south of the Sahara kusiga ogenda nango chibagere mata college teye bwate mass media nintu katubwate mass media na ke ko era naleta omwanafunzi yoyo iga elinde mu manyanga maene ntubwate abanafunzi bagosomera mass media yera atoke chi college go Nairobi alia naende bono muna bono ga Getembe abana baito no bako ba attached
asenge njokonyora okworokeli wokuya ntobugate gento kendi tokorokanga electrical and electronic engineering ayana mangana ye stima abantu bali bakolina emitego stima abantu bali bakobeka kinyombe stima abantu bali bakobo balera ebintu bibya electronics nabuto kworokereria asekitenge ekyo ntobugate gento kendi tokorokanga health sciences itobugate amangana yokorokanga health records yeko toka chi KMTC lakini ntu abana ntobugate bakworokia health records muna bono gokora baramatemu na ende bakora matemu alia ye board ntobugate board ya health records ntobugate gento tokorokanga building and civil engineering eyige bugate building technology me yaye ntobugate ntokorokanga plumbing ina mangana ya ye yokobeka mache handi twatwale ntokorokanga survey ndobugate ntokende tokorokanga institutional management ebugate fashion and design abantu bali bago design chingobo chingi ya bakorosia naende bakorobusoni bwigoro mono ntobugate gento kende tokorokanga food and beverage nero noerega wime amangana yokorosi chindagera buya naende ntobugate gento tokorokanga cosmetology amangana yokorosia yokoba ambo mobere yani tokorokanga hair dressing and beauty therapy ne nsemende ensemo yokorosi chitukia nensemo yokorosi mobere ororekane buya ntobugate gento tokorokanga nkorengera ninge bina bitobugate Onsarigo ntobugate tokorokanga community health naende tokatwala tokorokanga social work naende ntobugate tokorokanga community health nkorengera ninge bina bibintu tobugate alia kitutu chache technical and vocational college egento kerekia mono ase kitutu chache nkelinga abana baito bagosomera food and beverage igotoba otokuba atachi asechi chi hoteli echi chito chinene chire bosongoga basoma matuko make eskuru amatukande no bale bagokora practical iga abana baito babwate skills chire igoro abana baito bagosomera stima niko bagotirimbo kali power no bakona kubwati abantu bali ba power basoma matuko atate eskuru amatukande go bara n'abantu ba power asenjo konyora ntwakora marketing ase constituency yaito abana bachire uikera bono iga tobegete tent isiko togokonya abana konyore beserie serikali government sponsorship e portal area help neigoire ekine kinare gocha koenikare chia baiboringa gokotiga chiwikibere chiga chikoera mwana otagocha go benefit nonyamba liota getache school September echibona chinga kikware komonyokari kitutu chache elinde igombe getaba obisa isiko barorro ne chi computer bagokonya abana barorro babegete mistari batagete ko konyu elinde banyore pesa ye serikali ebakonye basome yebo asante sana mwancho muligino mwategereri nyodenga yuno mu prince weskuro ya kitutu chache technical vocational college musiki engineer John Mariri nero kwerera ayonsi asobwansu wa masomo asesukuru Mwalimu na mangi sana tubwate kantuligiri naye asinchira benekigma lakini sinchule no mwanafunzi asinchule no mworokiwa nganeti nyole ndo chaborokiwa mbali gaigase skuru alafu badaye tutajigusa kadu mwalimu mangana mangi sana nda kuwana na banafunzi abajirega batutebineke ni skuru ne bwate bi mwalimu wako kwana usinga kingu kwana na borokiwa asiniriga asinchira benekigma alafu badaye na barubarato majira kiri kinga nchenene ayo mwenyene ngakwaigu asinchira ya benekigma nganabuku nyarakoba gugu sangana ituga
iga ase studio gose ogwikira eskuru iga gwita 0723 638461 enyuranga omancho mategeria na bino mo principal na bugusanganere galia eligere oikere kituru cha technical boni gastide kangi isatu choka iga kajabu jaisa endu sangana borokyo bajire guruguru chache turamanya ne kena bona baiga naraba ochiga iga nabakwane na igunga bana nabuli abana bumetu no njinu mwalimu ndo media ngorara nakachabira abana nabuli abana mbagwenere tabuli ngatukubanya abana mabya bale tukujaga kijana unaitwa nani ngakyukuru kwa isikango changana set tv Asamalieta Nkoro kupatero nyanja umwanafunzi kitutu chache college gane tigu kwa nandigilie kamera elia bono nandikwa nangana microphone umwanafunzi buye college nkyoko chisomera ngosomera mass communication na journalism and mass communication abatu kwa nayo sasawa Berlin and Patel aborokiwa bono igo ngadi kwa chagete skuru Berlin skuru na swete 2024 September na bongende na masomo ngadi chukwa nangene mic Berlin aibono ngani tubo murali kwa nangene microphone nandi kolemete uno mwanafunzi okosomero bodali indi kwa swete skuru na swete 2024 September igo kwikirabo niguruchi kwa somi guskuru eli umuyibuli oli skuga ali nale tu mwana jo somoro kwa nyole chisemchigia eskuru eri nige bwato obosemi obonge kwikirabo niga twasomi gwe binte binge ninde nabotore ready kokore gasende yonse kwa nango semi tebinga abanafunzi babaligire tigali ngaki mwetu mwana nalo lisikali yote bono kituri chaje yenjingi ngoenda kokora ngoenda nsomero bubundi ngoenda nsomero kike inki chigali kuchikoroje ngoenda nsomero mangana plumbing no mwali mwateba inki usiki bono inki urate ya bana balisiko gali guru yubuya eskuru nkibwa teke ainu agwacho tocho aino gosoma inki okora keruli kitu chaje kerekia eskuru enigerengia ne bwato obosemi obonge nabe gosomia mambyo boke orosi ochake business yao begenderie kebogimo nenda se kosi ya mass communication ne kosi getengia twaganiri abakorire chifom face kari abatara join bado bato join togende singin ne bwato obosemi obonge yo na yumoro kiwa umwanafunzi na nti abamino baje nenche ninganyite abaminto bache banjoyi naboga ntimuno kwa neli yogino kwa kwende umwanafunzi okosomero budali akobo mole muna anda kwa neli yogirige ya tali ngora kukwata ngora ngoto mwalimu mwana weiga bono igugura matemu asincho burali mugane timuntu musuku. Thank you very much Valin. Patel. Yes. Na kirara. Ndebuya. Umurali. Iguyali ni ko umurali. Mapema. Nkiura te abanafunzi bakategera tabaka ndiucha kituri chaje. Kitutu chache ne skuru yobo bundia eyuye gokwegeri kende kyonsi oratake na ande nigere nerere eskuru eko egerio borali ase Lake region na parts of western. Yes. Bono aje buno muralia wasomire bintu binde kwa egeiro ro kwa abali baroro gose muibuli yogago tukute school fees abali mu baromba bwato bumanyi na isomire amange ororo yes wasomire amangana mangi aro bono rero ngukwana nabarali abanafunzi bakitutu chache technical and vocational college yemasemo azedaika jidaika ibere joke ngani tikonyora amangana maye asobwenge korwa somuralia violin osoro biya mano mancho mategereribwe biya mano mancho morigereribwe station ya Getembe karibu imeyamangana maya yechinsa isato asa Marieta Nkoro ku violin osoro ase county ya Nyamira omo mbinaro tagete chikura akoruku honorable chanua igago saba abago chigofoti boni gabanyare kumufoteri nende bago agoteba gakwe guchikura na chiko bakorera yaramaya right mwana kifunzi ukwigira bonje motagerali ebintu byo biburani obirego igonu igweteli ogiri mwanafunzi kwigira ali nagendete umete na arabe gire bending asinini bono asuburali na arabe gire bending igweteli ogi mbiyali go cheli ogi igabalimba liba kitu chache mu igwetengeli ogiri mwanafunzi mbiyali bono mutili 340 asante toke ndengo bono ngani tikonyororo bot ya kwa beiro mwanafunzi omurali ora rolo ra report boli mpaka balimba kitu chache bagoke mono mono
chinsani satu chabona mambio mwancho motegera liyo Getembe FM karibu wa samagana maia tokwende masambu ikasorongo ruwaki tulichache South awasaba menyi banya mataro babu gete nuboba asugutaku libanda byaba samange musakito patal na mbuya mona soko ngali bageli sente neine konte neine ase barabare ne para ya Nyamataro kuika iga sente neine konte neine barabare ase para ya Nyamataro asaba menyi bororo babo kanu bwo bali tukolia rero asoko boka na konyora chinyumba cyabo ne bibanda byabo bawo korede biasara bitagoire. We are very good. Thank you very much. Asante sana. Igori kwetega mwanjuma tegrali umayete abanafuzi gero bahachira se studio na nje ninga nale kwegero borali na ile tu studio yemo of course yenga national media dinche na bana buto masona hamukuli mugute bono ngaki mugite mwagira mugire bado ngakiro chigazie borali noraye hata kabisa mono kabisa gento yani gento na beire nkobwateriria sichinga kichintambi bono timbo atibwa babonde bwense tubwa kubono gukuruga nani ko nduri kunya kwigira kabisa okuwegera nkera lituko edinte toikere kitotagete esukuru ne ya kitutu chache sawa kitutu chache Technical and Vocational College iyo kwegelia aboroki wasikosi au egatikosi iga aboroki bachira sukuru bakwigoro borali ali sukuru elia ni principal sukuru omuske John engineer Mareri na ubabu bawo kwana amangana amma yakegima bono abanafunzi aba mubwata bibuli bino nabana bamino galinga ntiko ba edaike moiga mukwani abayiba abantu kurusei no asimwaru mutuma mayiga mo mwalimu libagatoni sukuru bono kuchaka na violin say no tebya kwani abanafunzi bamino na ndo ba ujumbe bache kitutu chache Technical and Vocational ngufanya aba seitongo kwani mama akorokure nchina kerubo ngwani na tata akoroku William Musoro kwani na bana bamito Ivan na Sharon na kwani no mwana no make akoroku Brighton aya nko kwani na abansi bekinyoronko bakwani nindengo saba abana bari babwata abana bakorire form 4 banyare go to join school yeto togendere wonderful igoni wetenga orange ilibonzi balimo kuchikomo join na go join ali school ya kitu jaje mutobwa ngateka bwate banafunzi abanika tia banda bange by the way personally na school ino karaba nafunzi na bange mule na ande school elimbi yaga achira siragiya ara tohere dubye igomo lyogi ndiyo igo that is congratulatory asumo principal school ya kitu jaje negati school chiribono chiri chingiya asumo nafunzi alibya na ando tujibi ni bino birubya okora mulindi bya gali mwalimu akaliko bakende bono mwali ndagira nekali school ngakisguru ino ngakekora mokora kana very smart igokora skuru eri biyasara skuru ne torendete ya nyago totika chinga kichonsi njanya kubatika bono nkwe libaga nkuru libaga guchia sole patel otoma maiga na ndo oru ujumbe ucha sama nafunzi babali giredi okay amaiga na matangani nkonya toma guchia somo iboli mama ukoro kwe farini ke mto nkaga libencho abana ba minto prayo peti na mumro mitoma neno koro kumauti ne chindu kuchane chinde muna rasaras no yondo koro kugudan na nemweri migiro bo igoti ngo mutiga nabu abaminto na asa banafunzi bali batete ko tojoin ntoba kanyererete kituto chache toba kereli bike bire tomanyete na intukorunjera motaraikera abalimu nintomo gotangana kumera tari balimu. All right, asante. Wasoro wanchimuligiringa abuno bwanso banene igikigeke tigara tukunyo kusangamo ngati konyo mwalimu engineer Mareri tusigende kusanga abunabo wanafunzi aborokiwa beskuru ili ya kitutu chache Technical and Vocational College buna abatiro kumanya eskuru igani kutoka ase ensemeli ya kiamwasi na katukwandera kiamwasi unyolenga kiamwasi nensemera ngosongo ekiroko naruko bakirisi mikiruka ntuje ni skuru ya kitutu chache Technical and Vocational College bakirisi 0723 638461 inoti isano ibire isato isano nemo isato isano na isato inye isano nemo eyamasemo eligiranaye onyorubwansu bwa masomo abuna gwateka ase skuru ili ya kitutu chache Technical bono mwalimu engineer John Mareri kuyigura abanafunzi bwatenga bagucha mbuyabali bagucha muliru sana gobondi kworo kinyemere munegende tokoleka na gali ise school ando maiteko konyora mwalimu ntuskange ndege kwandirekega kwera elio girigo soka na liri lienge nchenene gukonyora abanafunzi barase skuru mbabwa tubwoge lirolinga abanafunzi bali bagucho bakwoba bono njera bayiga bakwandi balige ndi abana bamwabo nkolengi abanafunzi gocha barabange mwalimu bontu kwandere modernized system wa school ya kitutu chache
be amono moralia ase okongari baga abantu baminto muna mumanyite eserekali gegendererete kobeka chinguru ase amang'ana y'echisemi chiria tokoroka chia technical igo kurumagega gaiga twachire ebigwango hao ase engencho eserekali etagete goikera chingencho chingiya omwana okogenda ase skulu y'obubundi aranyare konyore egento tokoroka skills echikomokonya arosie arosie obogima bwaye gose obomanyi obomokonye akore emirimo ande onsi atabwati bwoba kurumagega igo twarenge konyora abanafunzi bare korwa ase skulu y'obubundi okonyora ng'amba bwati obomanyi boisaine obubora abakonye bari kwemirimo bakore emirimo nakige kogere serekali bono yaika ekabeke gento tokoroka nga modelized curriculum igere eba ne diploma igebagire chinsemo ao umwanafunzi yakarachire skuru gagokore munago chalitanga nyakore ntokoroka nga module 1 module 1 irene ne foundation yakobeka asamangana y'oboroso wechisemi chobobundi okora matemo ekera korira matemo ya module 1 yakonyore certificate oyo mwanafunzi yoina bagukorera agenda chikuriye emirimo ekogeronyorire certificate muneta kabere kale naende eise konyora ngo mwanafunzi oyo natagete gusuka bosio o chanande skuru etamu ekobwatia okore gento koroka module 2 okora matemo muneta mu okora matemo ekera okora matemo oibwo naende certificate ngonyore omwanafunzi oyo obwate gento tokoroka nga AD- kuchimagega goikera pake omwanafunzi oyo igagosoa gento tokoroka nga level 4 ka akorire chitamu ibere gakogenda attachment omwanafunzi oyo okorire certificate ye ya level 4 oegwe certificate ya yogenda igo gakorwawo obwati certificate irenga obwati certificate ibere ne certificate ya level 4 ise kobo mwanafunzi oyo kanyorete a D plane ose a D plus yagosoa level 5 level 5 yekera soire igago bona kara kodire module 1 na module 2 ogenda module 3 ogenda module 4 omwanafunzi oyo ogenda attachment okolire certificate yaye gento koroka bona kirito ari koroke certificate oyo level 5 level 6 yomana gocha nere gocha kogenderera igo module igebekire bingese omwanafunzi na baranche abutokani agenda akore gasi naenda asi gochairane ache kogenderera eyine yaro tokoroka modularized curriculum system egento gekogera system yerengiya nabo okonyora ng'omonto narotagetaire chinke eskuru elinda soka gochiaria akore binto binde yeye yekomokonya oikago soka obwate certificate tenga lirikare nga omonto nabagoche skuru akora omwaka lakini naenda asoka atabwati kende igobone enseme ya serikali nana bego konya omonto nyetabwati chibesa chisaine chikumobeka ase skuru yamokonya oba matuka make onyore certificate ogendo chikore bintu biyaye igo lero mwalimu kilo ambacho unasema ankiruko na ankiringaki lero mwanafunzi naruri ange chinsomo chiri busongo gagusigaiga guseisige county ya Nyamira, county ya Kisii, county ya Narok chinsomo chinde otwaliro moyo ntiko soma kituru cha Technical Vocational College lakini abwategeka gusene kimetie nyetano no moyoka agenda gosene nse ya isiko na bagucha kole levugite aiwuza certificate anga agende aminyoka agende ajokore mirimo na ndika gucha koirana na agenderere munabona bali bacharia bagete kogenda katala nabo bachagari na baregistre ngokora baramatemu naende November bakora matemu umwaka moyi bagende banyore certificate bagende ina modularized program yebo into kena na gote Onsarigo abana ba mintomba bali town ya Bosongo achetaga soa totebe gosene garage ya soete obeire bundi mwalimu tutagagagu ni maitengo ikandika nkubuli swali ndibwatega iga ngantibono uragwanira ntebe nkwanire chi level unagwaira chi level requirements choko swa chi level ikikire muhimu sana sombo ibuli olisko galia andaka bono urase cha ya mugondo gali mungina narole mugondo kwaye mutu naro urase duka ya hotel ya igali osebi ya sadabi yaye ubwatu mwana nyombo morokiwa guseno morokiwa manyana naro tutegera tutasiri television otebanga nchena gweta matemu nga kingu cha okora igredi kiane kenge E ekenge D- C C prane C- na bwate mpaka B+
level our requirement cho soma nchiri chechiga gonta gete koiraniria umusike president yaito William Ruto Dr. William Samoei Dr. William Ruto asenge njokoligeria mangana a technical buya yes oikera bono iga mwanafunzi tayo whether ta akorete skuru gose na akorete gose class 8 yaigete gose form 4 yaigete akanyore ogotigara isiko eserikali yebongeti bonse pi ekababeka amo omuntu ta akorete class 8 igagoje skuru twamubeka stokoroka level 3 okora matemu onyora lisakara omuntu okorete class 8 twamubeka abwe okore skuru onyora lisakara level 3 ni likale ya curriculum artisan level 3 ni likale ya curriculum artisan igonya ni mwanafunzi otabwatie certificate ya class 8 otabwatie certificate ya form 4 yani mean form 4 na bagoje school abundu bajire school bona ngana bumbate school bajire nkiago chanake igago chane ne kebande kiaje birth certificate achali school tomo register aso school class ya some. Oh my goodness timetinga yo lisco gali are you getting this information no igwata mangana go se bado nko irolere tikanku ananche bwe Onsarigo sono yigo ngayo tajite grass ukaika grass izate school vise kabora ukaikainye ugaswe chikondo oneibaruwa gukora ayo no bwengencho omusike engineer Maria gotema kitu cha cheko kanyete buli kibande kiagayo likitu jaja sero ogendo some ngana boko soma kuruga wasi watikite grasinye obe doctor gusobe engineer nabo watabayo nabona atabayo nkiawo korama kerachi ekerachiria bono muna nagotebie level nere tokumubeka twamuchakeri ororo umanyete egento tobwate bono ese curriculum yege kuru ku CBET competence based education and training egento getakeire competency ubonyamasi boli bwo gokora aliri sakara liri obwate nga form 4 gwasoete egento getakeire n'ubonyamasi nga nunyare ko gendie gari onyo gokonyara ko gendie gari aye gokoye guri sakara ogendie gari egento kende omwanafunzi okorete form 4 anonkorra omochando ora abaibori omochando monene omwanafunzi akorete form 4 akanyore bona aye gokomotenga ino omonto bosa tokonyara kende nare koba omoyo abaibori onyo omwana onyorete morete kitutu chache erinde tumuturage abo omonto ino ebwengenjo mono ekera achirari tumubekele bo 4 keto mubikire level 4 tomoe chi skill elinde neracho gwekonya asobogima omwalimu yentege kange kwa nilio giri nene nga omwanafunzi ogwete matemu form 4 kanyera bado nabwati bagara se college naende gento kene komento Onsarigo yes iga nonkora de serikali ere buya omuntu yonyorete stiri ya serikali ye komwalao apply ai guchibesa agosomera igonga muntu tali gwechanda kanga yakorusie fees omuntu stiri ya serikali nkomoere fees agosomera abantu batali koye echibesa che serikali chiri tokoroka help ne scholarship n'abantu bali ba class 8 guchimagega abo bali koyewa abonta geta abayibori ba lakini uli quality school era ge camera kaera form 4 kai camera na onyonyorete oye serikali nkomoere chibesa lakini rende nonya nulio quality class 8 eserikali nguchire naende yaita pembeni yaita asikibagendi obaye pasari ino mujumbe bon omujumbe obaye pasari bali bakoba igete class 8 bagatigero lakini babwa tobote bwo gosoma bagwetera gari twa bari comment bagenda asikibagendi naende kibagendi omweshimiwa kibagendi ndete komwera ningambe mono egekora muna bono igaturiere iranga muntu nde bwensi kurwase constituency yae ya kitutu chache South ogocha kia mwasi pasari yakonyora ya 10,000 igo nayo muiburi oranyuru kobeko omwana yakaro mushimiwe orire ira nayo oranyurwe kobeko omwana oka igo muiburi ototegera tabone yakuru kitu chache South obwato mwana aga nitiko soma kia mwasi ali kitu chache South Technical Vocational College yes already chibesa chibasa rinchiro muchumba aru 10,000 muchumbe kero mwana muchumbe 10,000 umweshimiwa ochikare igo no chikare chiri muguko igo omwana kera ajiri nani tokoye kuchibesa gosoma eto mweshimiwa ga akorike cheki ejere ndigo nayo uchibwate kekora nawo mutindi bisu ono ninje njibwate
basi wale mwanchi mwategerelia magana maya sana akiri cha Technical Vocational College 0723638461 jina bacha bora baikire galia ekero ntikuika asiskuru yani 0723638461 ya masemo engineer Peter Mareri omo prince wa skuru aborokiwa bali gaiga na barabu nabo baigweta magana maya kigima ndake ekero ngoni ti kuira na sumoro kwida kemyo violin chibe si chiko mwalimu ukwa na chiskuru inu ayekwanya kwa apply je serikali kwana nelio angene bai serikali na apply ile nene na nyorire kwa nyorire iko gwasomera chibe si serikali busa bona iko na somera uno mwalimu agoteba nekene iko njiro mwanafunzi yoko chatabwa no bokora chibe sanchiro ekero kwa chite kwa apply scholarship government scholarship usenki wakon ena apply government scholarship na ndia bali ma kwa apply ro sina kwa apply na bo kwa apply onye to maiti na mwalimu wakonya kwa apply mangana maya sana that's good yono mubuli legali buguli omwana aituka kia mwasi skuru kitu cha chesa ali technical eligarote bya bali mbali gali abali bara wabange staffs bara wabange okonyu ituma itigwa private government scholarship eligera nayo nyole chibesi chuchi gocha bono ketu kwande school fees mwalimu mayeta bali mubo aba ibuli bondi ba bintu bya kongirepa ono abibuli naro kolera okotebe mayite bono mimi sina kitu hakuna kakitu ngakingo kora abana mbata batatungire skuru kwandira nguro yugwa kana gali skuru omoralia egento omwanafunzi atateba nkeringa ekera koewa eloni rie serikali ige serikali ekomwa chibesa chigosoa eskuru efis naende yamanya kurua yamo egento tokorokanga upkeep chiria konya kwegendereria ebesa naende yamana gosoa sesimi yaye wakane renti uragera ogorege koroto ogore yanga uratikanga mangana na yu mwalimu tikango ngenda so mwanafunzi violin kibe soko ura mafutuku yaka ne serikali yako yata kitu chache kera kwa apply ile ngo abare chi kwende skuru ne chiro kutumia echinde ngo so achira sisi mime kwebangira kwa gendera mangana na maya sana yu mwanafunzi ole nkagalia ugoto buyambura se Technical Vocational College na namono bono kituli cha technical eganeti unyale koba agogo soa asiskuru asubwe nsubu gabwe chisemi mwalimu nganeti tuligelia magana kurunga equipments chiskuru chinde nchiro kogenda kwanyora ene technical amangana yobo bundi nararo umwanafunzi yokwegera uze mechanical aganeti anyole bintagu kuna chi machine umwanafunzi yokwegera amangana yobo soni amangana cosmetology amangana yobo nyakini no bulembo lero tokonyerokanga amangana alia yogo sisa chinyenche ni chintere korositu ebintu mubwate ifa bisaidi equipment nganchere nda minyora sinini ngane fees ege kogera nindo cha sawa yoli bawo chokotwara li swali egere totwa saniki amangane fees ya technical aso mwaka chi technical chonsi Kenya ngima igere 67,189 Onsarigo beka angeke gusia mangana yo 67,189 achiribu emeronge 5 no mona isano nebere emyemo na meronge 5 mo etande 3 neyemo bes ono ebeseye yamanya kubagwa kere tamu nabatabingo mwana nabagosome tamu aiwe certificate agende yabagwa igo ekere kwa yebagire ige kocha ange 22,000 yegocha 22,390 echina chomonta korwa se tamu igo ise konyorange serikali ya koire loan totebe ya iro mwanafunzi eloni gosene ya 26,000 iye tamu manyete etamu endangani ya elire ande twakunire tamu ya kabere na no mwanafunzi oyo ko we scholarship gosene ya 30,000 igo mwanafunzi oyo mwako itoro jo so mirokod eskuru okodi ratali kwakana agukura atari kurukende kya atari kurukende pi ekina kinataka gukunira abayiboli bamanyenga efisi ya technical gere 67,189 efisi ye serikali nkoruere egentokoroke loan ya help na nkoruere scholarship korengana no kunyara ku omuntu onyoro omuntu oro mutaka omuntu oli ore ntakana yakwa guchiba shinyinge oli oro obwate okorekana nari average oye guchinke serikali na bebwa tomurobiri orego liswali linde kwabolia igoro ya okworokereri waito na equipments sukuru teye bwate equipments muna kitutu chache kia mwasi dole ni nabo toko tebanga ntoraikera gotwara wese nene
lakini nabongo tebanga asamangana yo kworokia ntubwate enough equipment chigotumika senjo kworokeria abana baitu. Yes. Alright, anda ketuli mangana staffs, teachers bacho mubuli oli school ali kaka ndikumanyanga eskuru ya senkuru mwana bono maleli byeko karo ni bwata balimu eskuru elia muna bono iga ntwaye twe abalimu balige twe ne serikali ntwaye twe abalimu bane balige twe ne serikali bakamentwa naende nanyorete esimi mogoroba ngotebunga abalimu bane naende bamentru babere igwete baikire sita konyora yombwata abalimu be serikali bale 24 igo bono gwikira bono to kwana iga abalimu be serikali mbwate go bale 30 nane nimbwata abalimu 8 be board ige ine skuru engare ogukumya abakorera imbaroro bali tokoroka support staff mbaroro bagokora ibintu binda senjo go support emirimo ye skuru asenjo bokorera obuya umwanchi mutegereri umwanchi mulireri ayo muibuli ayo mwanafunzi gusomorokiwa tubaise go twaru boba igoro ya mangana ya baigilia gusaboro aborokia yakora skuru iga wetenga mangana aborokiwa nigere sotet amangana yuairete kigma ayeli kirego wika ogokora nkilinga myoka skuru nyorobo koreri obuya na antugutwara boba bono andake ngade titoirane okwanire omurobule kurunga LBL gatukwanira LPL lero kwaligoto tebige igene programa esukada kali yare tire ego konya borokiwa nkie kitukurunga LPL RBL Immunity Recognition of Player Learning. Ogoitaba obumanyi umonta abwate na koboa chinguruchie certificate. Na wanda kebeke igo. Eserikali yachite kanyoranga abantu mbaro bali bare kubwatio ebundi ubwati ebundi igo ochonyora nero nganyo nubwagachi nero chakire kubeka mataboli obeire bundi lakini kwanyora ngumuntu uyo tabwatiri sakara ara agende gosene ne industry gosena abantu abakora okora nyoranga eserikali ya rosi yumurobeliye ko abantu isiko umuntu yabwatiri sakara lira mokonye ngere ne bundi likumutambwanga ne bundi nonya ne jeshi chinga kinchire bakorika ekero umuntu abwatiri sakara liri lyo bundi igagutwara libagali nene lyo kolikwa se jeshi gose no bosigari gose police gose nsemende yonsi ye jeshi yaito ekarabwateli sakara bone serikali ekareto murubiri yutukurukanga recognition of player learning ayene bundi lakini tubwateli sakara likorokwe certificate egento okora gocha kitutu chache kero gwachiralia oruchisiringi chiri bwisato chok tokokorere gento tokoroka assessment kero tokokorera assessment tokonyora amaena ene bundi no isaine toko e certificate. Igo lioka. Igo tokere very simple. Igo ketuko na igoro ya recognition of prior learning ase bali bakolete babwatu bumanyi kulire batabwera makaratasi bono libaga kitu cha chinero ni anchire tebagenda banyore certificate. Ege ntonga tu mwalimu bekebuya andake asomwibuli amaswali agocha omuntu naro kweboliga oyiga no muntu lingi koberanse e saloon akaigira umusubati akamanya community erebuyeka uiguire ke banda kia gyokoro si saluni yai lakini tabu ati karatasi yegoroge nali salonist ekerago chaga ali certificate mokomwa nigweka ine ulio somete skuru agakura akanyoli certificate igotokomwa a certificate ya recognition of player learning ebine bintu bire bibere again take egetanga ninkelinga oyogo soma nigago soma oyegwe certificate yogo soma noyo gakwa certificate ya recognition omuntu yo namanyete oyegwe certificate nga namanyete okora obubundio inerere etafauti nande muna wakebekere buya abana baminto barachi saluni bosongoga begeire batwariro bomanyi obubwo bwokorosie tukia bwoko chancho mubere abantu baminto bali chwa kali bakorosi gali nechipigipigi tobwatiri sakara naona ariko bayini kare chinga mochari kitutu chache TVC elinde tobae chi certificate chirago konye nayo suke atwe yemo uchiyende yewa abono mwanchi muligiriri naro kwebulia maswali mange sana umwalimu skuru ya kiamu asikitu chache ni yutoka gase county ya Kisii anamonokuru ase rongoroliwa kitutu chache bunge umuntu naro lega ali chinsamo chiabo machoge ejuye gakale kutoka gali bumachoge sebura buruguru
nga kiago kora aletu mwana guse kiago chaka yago chakomenya accommodations nga kimurobere timurobiri kumubwata su mwanafunzi ngandiko soma galia mubwate buwa matebunda monaba menyi bali mwabo bwate emirobiri neri mubwata su mwanafunzi yakomenya guse mubwate inu abanyene. Do you have your own hostels? Biamono moralia ekere toko kwanira igoro ya eskuru ntobwate omuntu korokwe registrar registrar egasiaye no koreta abanafunzi naende ntobwate omuntu korokwa a dean of trainees egasiaye no kolenda amasirai y'abanafunzi a dean ya kitutu chache TVC iyo yarosiri omurobelio n'abantu baminto baitana ine eskuru ngomona toko kwana eganto bwate chiostel ange sano tubwatete mune skuru ekero muiboli yagocha igakuru kisiringi kiri bwinye koje skuru etamu mwanyo no mwana moiseke twa moira ase hosteli eitorenteti kose to hayete twa moiro twa moegetanda twa moe mattress osororo elinde ochaka kweorokereria Egwate bagwa kana irenga gisiringi kiri bwinye chioka aseta etamu ebwate metienye etatu emetienye ne esenge njonga ekerako liriba gutwale short break stile bintu bya no bigotigara ali ase rumweli gotoko yibaranga nemetienye ne akoro gisiringi kiri bwinye ange gono mutienye ne liwo igo omuibuli olegali ndikoleto mwana ali asabangana yobo menyo akoligiel voye masekero mutinyo mwana amenyereto lakini chibese jine skuru ekorwa ekora tubwatege tokurukanga MOU memorandum of understanding n'abantu balia investors babekire chinyomba ali ase skuru elinda abana bamenye omwana onyore mattress onyora negetanda akoralera oichane biralero biria kwebisya elinde osoalia ochaka kweorokereria. Right, asante zaidi Fred Mogako rachisa mochirisia St. Peters Nyakenyo misi second list kola kota yuko pamoja nasi atekitu murabuli akuligili biyana kubuwati murabuli asante zaidi yondega ako tabanga ndiga kurunganere rujara sunda omwana bu murabuli kianabege nyerere urachisa mochebu mwancha ako tabano araso murabuli mbiyamo na kituru chache wadima subali kireke iga pamoja na Anastasia ako tabaga Anastasia kurachisa mochirichi arali ako tabanga from no pata sana loud and clear Getembe shukrani sana kwa kasi safi tena kuntu zaidi uyago ntebia kurukunga nere ndo chakona eja ute nene kurwa achisemo pamoja na Joyce kwa chisemo chialio siri emonga murabuli miyachisemo chitu ajigure kura kituru chache saudha asante kia mwasi iendelee shukrani sana mwalimu hapa ntabangi sana batulikire gali ya pamoja na Ruth Moga kurwa Nyakenyo misiambi ya mono sana agina David Matata all the way from Wawa kurwa Kabianga ayago ntebinga kurukunga otenga buwakiri mameka mwenyewe yundega ukulika ujumbe Steven Malita kurwa chisemo chiaralia akurugali wali kirongo kurwa chisemo chango kurosoko mjinga abantu baajisemo chango kurugali marani asante sana yinakote mambo Getembe ni kutunti ine na furahia sana Mary kurabokera wada santa igati ya banga bange sana waliwa buwati umurubuli gake gima Abigail Bironga pia anasema yuko ndani shukrani Andake umwancho mateli kwa ntikusanganu mwalimu umonene bweskuru ya kituru cha technical na bugutu ikirasi namba 0702 666669 0716 eligere usangenu mwalimu iga libuli liagu andake gurise mechi ya kitutu wanya kuromo menyi bwichi somo chia kitutu cha chigali kia mwasi eskuru eno ere gali seino andake mwalimu uchirega studio ayo mwenyene gusini wotu bugata kuri kaunti ya Nyamira kaunti ya Kisii uganti kusanganu mwalimu unabukura mukwani omotebia mangana maiso mbale electrical kitutu cha technical bono mambia tambuguli simi ya geya muibiri isato turasanga amona aye teratibu zaidi mambia bono 102.7 Getembe TV and Radio. Hello, good morning. Hello Getembe, good morning. Buwakiri ya baba. Ongo watekara online. Karibu sana Freddy. Yes. Ama swali ni tigambo likwango bwango. Yes. Mpabu atete H baraka nko mwanafunzi yani mine singa omondanda kongi muna anje muna kwando jeli ligoro. Ninya karangiche skuru. Yes, iri swali kabere. Tokende. Yes. Ninya reko somelo itera online singa njondara nya soma online sangi certificate chan mystical Fred Moga mutuni yakene misi enga kianyoro. Asante sana bwana Fred Moga Maboli ayo nitakuwa naelekeza kwa mwalimu mkuu wa shule ama taasisi ya Kituru Cheche South. Asante zaidi. Getembe hello. Getembe TV and Radio hello.
Hello, Getembe. Karibu. Waikire Nyamori. Nyamori mbiyere ata. Nyamori mbiyere Simbo na Meli Simbo. Simbo na Meli libulira kucheso mwalimu gosoko mukwandira kusoko mupongeza. Ndiyo kama pongeza nga senge jobata vile ngano no tajize skuru. Yes. Nganere na bwateli bagororo. Tigaba be ko mugindu bwata abantu batayigeti. Na botura balete turujiga Nyamira lende. Ngange wochabu. Asante sana, karibu sana, mbiamono sana, thank you. Asinjibirika liyaragu wakangu mbiamono epongezi. Getembe halo 102.7 07 02 666669 0716 111177 talk to us sensomeli yesimi emambiabono ekeneliki onebera no mwalimu wakira mbiamono eskuri gamboro kwa nyiruli tangani andake enkwanya kunyemanya kwa nangora barabu kurunga kitutu chache Technical and Vocational College sensomo ya kiamwasi kutoka somo chobo songo igono baliga igomo principal na banafunzi bakira se studio ngirura kwa nabarabu gaiga se studio tusange ngomo na mwe nchoma tegerali no muligeli kana ko bulisi mbibiri satu choka getambalo yes Dynamic sound ya Congress Central Complex. Karibu sana Dynamic baba, namna gani? Wana ko Israelia neiga. Israelia go Eguro yo minto mwalimu beresira mangana amara yo gukumia. All right. Na ende na mupongeshire mwono. Ntubwata abana kumuleta atole. Mwalimu abana ngabugwa promise ngo chabali. Sante. Dynamic yarota ibira abana babuate okopongezera semirememia ngo kwabara abana. Getembalo. Getembe FM. Yes, noga kwa ikira daddy. Good morning, karibu. Kwa kabisa kwa ikira na nje kwa ikira sokuru kabukira sakwa. Abantu babukira sakwa mbiyole. Babukira sakwa mbiyole no yombana rali waliyo karongo yoko tatana ali ko beta. Yes. Ntebone wana ali ko mubuli anga na kitoko karatumanye enaki obubundi obole na ndekero kende na kienambe enambe ya etinyi wetire ndi yabantu abanafunzi abuna kinataka atote bibolonge na tumanye ngaito gwetambia mono neli wani kirongoro bukeza kumujyo kibo. Asante sana, hombi lako litashughulikiwa msikilizaji na mtazamaji, na shukrani zaidi rako tebe namba yesi mwiro lero mwalimu iligera banyelike buya bamanyanga bagukwana na inwe ya masembo ja kitutu cha chess technical esibyo mwali yokankoboli gaigaje de kemero gebera nanye iguri chinsa isato nomoro Etwani ekemiye geisemi kitutu cha technical CTVC in the studio mwalimu engineer John Mareli na wanafunzi wawili pamoja si studio AMO ACAMO ayo motegelo muligeli kura sole mambia bono inakuwa vizuri zaidi kuwa pamoja nasi ya somo rubuliga katusanga naye Etwani yakata tuile na soro mwalimu babuli tangani age limit muntu kiyogoje school omoiboli olio kalekali omogotubu ate myaka 50 akantio soma nara ache skuru ya kiamwas usemo ko mora kurugita ne chimbuje mu matebya ntuko kaneti omwana okolire skuru krasi sano na isato nwale mokengo chale somo ko mtano moke kuragenda nkaga ali no moke beyamano moralia awo taite kwera nilinga beyamano asenge nchaba minto baboli ya maboli aya igona bokora ngamba to tegerete igona re gotebanga asamangana yechisemi cha technical ntubwate gento tokoroka age limit abantu baminto bale bosongoga nabo oremeremo lakini ando tagete komanya gukora oborugi buya nabo gocharie school orejeste toko a program ogocha chinsa chia mogoroba elinde kweorokia nayo twale certificate yoborugi bo igono nyana mangana cosmetology nabo gocha chinsa chiao egento kende nare gocha goteba sili swali lilia online igo tragenda ali swalinde igo gwatebrenga amangana mode of learning, mode of studies mubwate part time na normal classes. Yes, tubwate part time na normal classes. Incho saliko ngandi otigaga igo borali kidogo nda myoka gali nande na soma ko sino Burundi bwe gali na bonkuru ega imere mu namyoka na soma na irani guys. Ego tole very flexible na botogo kwa accommodate eko era bali mu baita bange no bakorwa around ya school nande n'abantu abake babwate chinguru igona botogo kwa accommodate oiche chinsa chiria kubwate libaga onyore naye skill yawo igo miakate kogera ng'umuntu taicha elinde nere atwa anyare kweorokia elinde nere atware obumanyi ase ensemeria aiwete ngakangana nyoro obumanyi nabere buya ekeromenyete ase nyumba yawo naye kwa manyanga ekere stima ya limire omochando nga yorwa
amangana muna igora nyamanye ekerugo chali kitutu chache technical and vocational college to kworokia mangana ya electrical and electronic engineering to koeti no ne kitambo kerukia module 1 yoka elinde uchibosio gawe onyorenga nubwate basic knowledge igo age limit telie a problem asemonto ndebwensi liboliria kabere ingandege chisomo cha Nakuru abantu bali bagakale Minnesota chisomo cha abroad akanti kusoma online eskuri yaktu cha chinga kyagokora mbia mono ase online egento ndatebe nkelinga ntubwate chi course muna bono social work eyo monto ore America alia nabakwerokereria asamangana online lakini the technical courses chirichitagetenga obe no mwarimu elinda agwetia se bitambo kerogete okore elinde omanya korwororo otwaro bonyamasi echinko bachire a challenge egekogera ejine bintu bire practical bitagete a lot of practical. By the way, technical courses chinyinge igo chikoira libagali nene asenginjo gokora the practical aspect igo online ntubwate chikosi chira korwe online munabona ja business accounting ebintu bunabono supply chain management ebintu bune binabogokora online lakini rende naende mbirororo utakore online biribire technical omutegere yonde atebanga eskuru yonengia okoira koboko asemere memya gwachakire eskuru yo bono enamba yesimi nali semogotoka nyirole nambe yungo buya nali baranye buwate buya elibagwaka esimi gocha ase eskuru enamba yesimi yane ni is a notice ana ibere isato isanemo isato isana isato inye isanemo eyemo 0723 638461 skuru ebono principal na igwa bantu bokuruka elder nande kura uno mulisio mbya mono tetu amanya buya to enga ki principal elder ngiri goja ime mulisio kanisa egera abayibuli bamanyanga nabana bakole tu mulisio kanisa mbya mono abategereri naende mumorali atebire oyo iga no mulisia bwe kanisa ya Nyamataro SDA Church Nyamataro Main SDA Church nongokora obokoreri naende by the way Onsarigo gentota nakomanya njene colporter n'abantu bakorwe bitabo biri bya spiritual books bitabo biri bya spiritual inense amona naende nakorire naende igeze gure kurawa n'umuntu bwato boroso bwa Kristo naende na chabwango iga nkaba a professional mediator na igo nimbwate some links wa bona sike gusito kuroga umugayani ikene gusikia professional mediator umugayani wegeri orosire igo nona ali school bande se bamenyete mechando tulikoba mechande kere yabeire mekeiga ni manyete ngaki ngokora iga twasibora ibintu byagenda bosi uguno gotebanga abarokiwa abeskuru ya kitudu chache mbago twara mechando na yeke roba yatwalire okuburukana umugayani n'umwarimu monne bwa school nama iriga gyago solve the conflicts exactly. Thank you very much mwachimu liendo chinga kijito chetu akiki ngotiro kumaanisha kwamba Waswahili wanasema kilicho na mwanzo ikosi na tama. Msikilizaji na mtazamaji, tunataka kukamilisha mpango lakini mwalimu kuire na sole asinchira bene kigima andake totebi ngama ngane walikuwa nango na Bible ukwane nabo orokiwa abali gali ya skuru lakini etraba igo tigante violin asinjo muri nerega kukwa eli kurwa sesemo yaba anafunzi violin abanafunzi bami no bonse bali kitudu jaje gali bakwani kwa kijumla bonse biba bali giretina ande batebera no hotel studio ne principal akioro mokoko chi studio litkuli tangani kwanyako be studio ndeka akiba tokoge tikwana boneli yogi kwana ngene mic na libe mokoko ba yes kure buyago cha station ya Getembe nendenguira nelimbya mwana soko twaribaga lyogindira soko nangane TV lini ngati tukwana no mwanafunzi umudali yes nguira nelimbya mwana station ya Getembe soko twaribaga nende nago kirego cha station yeye nende toko gani itkorinde togo cha nende toko nyorari baga ntoko igubuya nkwanya abanafunzi bamintu bagosoma school ya tutu cha chabo atorike tiboniga tobataye bagenderere no tokote ina bali mulende ba emere mimi ba okora barutu bakirambye muno usini lumugwe somi numwe nabari mwe gasba okora nengiyere all right asante thank you mwalimu in 2 minutes mbiyamano omoralia soko ngali baga itaite koira libaga koira nelia serikali yaito wetera ase omosike ogamba
oyore CS na ndo mwana ito ngambo yamana senjoko ngalibaga nkore obokoreri ase skuru ya Kitutu Chache kia mwasi abalimu ba Kitutu Chache kia mwasi nkobera ngambo yamono sengijo kubwatera na tobwate na bona ariko babeko mukinga tokonye abana balia Nyasaye atoire elinde na barabuo mambia bache koba ebiongosi Mintagete koireneria abana bali barase Kitutu Chache ase violini aroyomo ngambo yamono asengenchio koba abantu abaya ntubwatirio gyaria aba emeremo gere buya naenda bona are gotebanga abana balia twakwanira ntwaeto Onsarigo twakora marketing abana bali twakwanira bagocha September intake yeito igere September etalike yamo nalito koigora eskuru asengenjie tamu elie korwa the first term ya technical igona abaya na abariga nirimono moiche asengencho yo kwelikia asengencho go chake tamu iyo lakini egento nare kobeka mono nkelinga abaiboli ba minto bantegererete asengencho yo mwana konyora chibesa che serikali egento ngere tokoroka epoto ya elpu igeigoire leto mwano tomo admission mwana ta konyora chibesa chiria serikali te ko mwa chibesa nyata bwati admission leto mwana ali Kitutu Chache tomo admission tomanya korwa tomobeka somorobelio bwa serikali anyore chibesa asome tago tigo mwana kanga tobwati fees ngoko bolie fees serikali ya rure chibesa chisaine ayetoletero mwana elinde tomobeka somorobelio yoiga elinde achakenere kweorokia bona wachi batema abaibuli nkoleta bara abana igwa batema ngocha bara bangi mono lastly endete koireneria station yaito ya Getembe ngambo ya mono sana singijo gutambua Kitutu Chache TVC na gotwali baga ocha kotebia abantu ba mintonga obuyamboralia Kitutu Chache oyo minto Onsarigo akorera ngambo ya mono abali mwensi mokubwatera na CTV gaige director once mbia mono sana intwe we are partners naende we have so many other industries to partners asenjo kubwaterana kworokereria abanafunzi bali tokonyora igo bono no mwana oyo iga nabo tutagete atwara attachment ase station ye asenjo konyora onyamasi bali bwenerete mone na waseseni mbia mono sana naende torone andake abasandi bana bali gali Kitutu Chache bali mu bali registrar na bande basugiriga gakiba te Onsarigo na kwamaiga bia mono tiga nsogerie abalimu balia ba minto baralia ntobwate omwalimu omokonyone okorokwa mageto ntobwate noyo ndokorokwa Mr. Geke tobwate registrar okorokwa Mr. Obare oyo oralia bono genderete gosega goshugulikera in fact najite koma tebito genera gakana ngapana tigashugulikera abana yakora abana baralia na bange batagete bakonywe asenjo kobekwa somorobelio yoga bokonyora chibesa che serikali bonsi banyora maiga mbia mno sana engineer John Mareli azosanga naintu na banafunzi kwaleta studio baso no nchumulili na andinga kiende ketura bakanimba komanyia mangi lakini libakanili ya gobono nafasi ni kwako na jukumu ni lako msikilizaji na mtazamaji ambayo ungependa masomo talikoko tabotame nako temistongengo myokae bwangonyo ra masomo ayo na emambi toja kuyegia uchekobo muntu bwate kilie ukolia asa masomo jide kamera ngeta na isano achiabu tugire chinsanisa tugukorera ga gumotegerali emambi abono muligirali nchenguru kwa the sun konichika kendo kwa mwana buliro ba Geoffrey Onsarigo bono mambia good morning murulio kurunga Etwani ya Getembe bye katogo kora asensemeye genda kusanga amo tuyo banga tuwalingene na Matildah Obaigwa no mugaka Onkorogo ensemble Simon Nyancha Obaigwa akurunga nere fade bigla mngono kurunga nere akurunga baide kuna mngono moja hapa amu mro no moke sana kurunga guru matundura okole mere memi ya sana emi ya nchira samangana liande alongside mungwana mmoja akurunga nere Eugene Matogo ine timu ngemboi ya ene kiria mangana yonsi yako ikira sombeo bye for now God bless you so much kabani tukuligia Chingero chikia lekyo mokea kuruwa songo